Afande, kugira ngo dutsinde runo rugamba rwo kugarura amahoro ngaha muri Kongo, turasaba ko mwoduha ibigwanisho bikwiye. Kandi nizere yuko muzoduhemba agafaranga gakwiye nitwamara kuzana amahoro neza yo ngaha muri Kongo. Allah Allah. Erisha, ibyiwe byandambiye muri runo rugo, gumufata nabije byandambiye. None wowe ufise ikibazo ikihe? Jewe sifise agasiramu. Kaba gasiramuye kadasiramuye, ariko icyo nzi cyo gakora neza. Voilà. Mbe Erisha, tumaze iminsi ngahe tutajya ngaha? Iminsi 2 yonyene. Je kwa papa najya minsi yose mu gitondo, saa sita, mw'ijoro. Amata aba ari muri firigo, ikintu cyose kiba kiri muri firigo, ariko wowe uguma undaza inzara, bizoherera hehe? None wewe nyene guma hamwe nyene, inzara ibanza ikwine. Mbe tukija gusezerana imbere yo kwa padiri, igihugu, abantu bakoranye n'imbere y'Imana n'abantu, twasezeranye gute? Twasezeranye none yuko uzozura uzoba uje kurya. Wambwiye yuko nzoba nje kurara inzara se? Nawe rero kazi imbere y'abantu twagiye turavuga ati tugiye kubana karamata nka Adamu na Eva. Je ntitwigeze dusezerana yuko uzoba uje kurya. Jewe rero nabirambiye kuguma ndara inzara. Guma hamwe rero, ibanza inzara ikwine, utabishaka naho she papa wawe. Jewe je ndibwira iwacu. Genda nyene umvireho nyene, urabona. Babaho nyine ukuntu usigaye naronze ubu iyi kanzu ndimo iriho nifata, ariko ubu usigaye. None wowe tutizera ko Imana izobikora, reka amateka azohinduka, twe dutere imbere nk'abandi. Nese imana ndakubwira tujye gusenga ukanka, nushaka ko Imana ibikora se? None Imana ugiye mu rusengero niyo izoca igufashiriza ngo wagiye mu rusengero? None Imana Je sisengera hondi. None Imana nimva. Gamurajana ivyo bintu vy'amasengesho hariya kwanza. Je vraiment kuguma ndara inzara, vraiment nabirambiwe. Wabirambiwe, genda none umvireho. Je nanje mwijoro uzi kutaha uvuga ngo ibiki n'ibiki, je ntuzosubire kuzura nyine nako mwijoro nirari. Guma hamwe nyene, none si inshingano yanyu. Igihe Imana wewe burya uranagorana we, igihe Imana ituremera abagore tugiye kubana nyene n'impaka, ivyo bisenene tubibasukemwe hama ngo mwe. Oya, je ntabyo nokwemera kuguma. Guma hamwe rero basha, aho hoho rero nzona kwica ahubwo wajya. Ko mwijoro ugumunyururira. Umviriza, wajya utajya ibyo ntibindaba, inshingano yawe urayizi, ni ukukumwa jogo. None wumva uzokora umuti gute kandi nanje mbashonje? Guma hamwe rero, iyo Mana wizera izobizana. None izobizana kandi wumva uzoba uriko uramuhohotera kuba ntazoba nafunguye? Ni nk'uyu muntu nawe nariko arandondera. Arakurondera nyine, ahubwo je nagira ndanigira. Igira iwanyu. Ndigira nyene. Yego. Kugwana muri Kongo, oho aho ndumva amafaranga ndayarose, ntugire ikibazo, je no kwemera nkapfa si ukugwana none muri Kongo none uvuze. Sharuguru cyo kugwana muri Kongo. Manza unume nawe nyene. Oya anje, je nukuri kw'Imana, je tuzotuma tugumane gashe, ndagukunda. Wumvise rero ingorane wowe ufise? Ndagukunda. We ivyo kunkunda banza ubishyire ku ruhande. Sinshaka. Mugore uriko uravuga ngo umuda wawe wabuze ibintu uhambagiramwo. Yahashe. Mu mazi. Gupima kuganda ukuntu meze, mbabarira please. Nyegeza ubwo buboko. Oya, ndagukunda. Egeza ubwo buboko. Ndagukunda chéri. Uzakundane na nyoko sha. Sinshaka gupfira muri Kongo, tuzogumana ngaha nyene. Reka je ngende kugarura amateka umutekano muri Kongo. Nzazodukubitira aha nyene turi kumwe. Twebwe ngaha Abarundi ntuzi ko twiyemera, tugiye kugarura umutekano muri Kongo, urazi ko babayeho nabi. Reka manze ndamubaze neza aho. Oya, wohava ufirayo. Numa oya, ryarishwe bebe ry'akagore kariko karamvugisha ngaha. Wa muhungu we, ntuvuze kurwana muri Kongo? Reka ntore pistol ubu nyene ndaje. Yashe. Sawa rero. Chéri, gumanga. Toka hapa, imbécile. Allah Allah. Afande, kugira ngo dutsinde runo rugamba rwo kugarura amahoro ngaha muri Kongo, turasaba ko mwoduha ibigwanisho bikwiye. Kandi nizere yuko muzoduhemba agafaranga gakwiye nitwamara kuzana amahoro neza yo ngaha muri Kongo. Imbere bari bamukasi aho ujana ibintu by'inda ndende, twaje kugarura amahoro kamvye yosura. None amahoro tuyagarura tutabanje kurya? Banza baduhemba amafaranga, hama tugende kugarura amahoro neza twabanje gufungura. We nawe. Ntimugire ikibazo cy'ibikoresho, ibikoresho biriho, naje ndabizanye. Nico gituma nabahamagaye mwebwe, nimwe bantu mfise ngaha anya hariya mu gihugu cy'u Burundi. Nabonye yuko nocagura mukaza ko dukorana urugamba ngaha, tugafasha Uvira na Goma. Hari abamere benshi bariko barahasiga ubuzima bibungenze, hari abana benshi b'inzirakarengane bariko barahata ubuzima. Muranyuma? Yes, afande. Bisaba rero dukoreshe akanya, umwanya uriko uratujana. Uyu muhungu afise inda ndende, reka gushira inda imbere n'amahera. Mundekere ndandende wanje, nimumwicire no muri Kongo, ahubwo raze duse mu Burundi ahe murabona. Ndabira rwa runegeri rw'urugore nagwo rwamaze kuza no muri Kongo. Subira i Burundi, ntibatwicirimo, ushaka umuryango wacu uhone. Kasongo yeye Mombali na Kasongo, mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo, mbona wewe, mbona wewe. Duo kugasaka.